Is mis Ciarán Charles má Ruairí Oh, White, moet u calculeer? Sorry. No, armstal locht Seach ik ga met een kind al issue. Bear al dint go bill still make claim die. Ní weimse. Actually, dayton sa sinna issue. Sinna follow my chum Harley cha. Chul me go to Togali. Roy Maxivna. Kitchen you lidan. Tá mai gaiisteach ó bhí me ledóg, thos máach gna gamarachtaí le pléireacha chunamara. Sin rinne chlár television Now You're Talking sílam agus cúpla sconan le Roger Corman. Bhíon rána mar le fianach, bhí má nervviseach ach nó form cúpla píns deach na fóca bhí má ansásta. Bhí me chéadlár set anspéisiúil ar fad. Bhí me gobar chuin studio A, Studio B agus tá siad san andifriúil. Bhí sé iontach casa leis fuair an aisteí, tá fuair an aisteí anmhahan agus crú an professionta agus. Ní líntas big bhfuil seoir an éir ó ní dignacha sé. Tá cínta tá costalachtaí idir me híine agus Ruairí, is character anspéisiú le tá chuí san áit ceart. Is siúna ar Ruairí ach ag líonn tá mis an am chud bailach chuí bhna, so tá bhhaid níos mó talan ag Ruairí ná ansa cheapan. Ceart an go Ruairí sin ceist an chunspóideach. Mar deime tá crí Ruairí san áit ceart ach scaitsaí, tá chud dímon taine agus dáach. Cai sé breanú seachan is go bheice sé be cill hálas. Is go gap go seo be ní eisteach. Ba ní docht broga. Geert? Le de helle man tú ítiad. Can you grímar? Ro! Geert? Is mis Ciarán Charles má Ruairí Tásúlang mis fadisteach ar Russellrún, chuile de mát agus ar daoin ar TG4 ag gclár seacht.